Chwla selfie rok khainani sok kwrwikha. Kaisa se 20 taka phung. Paisa hi paisa. Hello guys, hwnkhe haino hai lamsugo norokno hai tongmai norok kha khlaio kaham no tongkhana hinwi, hwnkhe chwngbo kaham no, chwng tabuk khai nodi, nodi kinaro berai tongo, naithotok aram nangmani se chini nodi kinaro bwswk naithotok. Yang selfie nalai tongo naigadi. Siyari ongkhorkha, hwnkhe tabuk sarikni bagwi siyari ongkhorkha. Sarik, 4ta, 4:30 baji tongkha tabuk. Hwnkhe berailai tongo tabuk chwng nodi kinaro naithotok jagarok. Oboni bagwi berailai tongo. Hwnkhe norok nai tongdi. Naidi bwswk naithotok. Yang hai nodi. O yang phaising kai moino no bazar, yang phaising kai. O jang rok naithotok. Hwnkhe o jang rok o. Naidi. Ijang kha andar wngkha, sarik wngkha. Ni baga andar khe nukjakha. Ijang kha ani basa. Bai bata berai lai, wngkha thwnglai tongo naidi. Sobai, sobai rok asai kha. Nai. Bam mano. Juta le bini? Juta uro. Do hello hin. Hello. Wngkha. Hello. Ei, o nodi o aromo current jal bai. Amano nodi o thik chare goi. O akai wafri rok kaijak obo khasil tonmani a lanani bagwi. A chana bai borok hwnkhe a kabangma mano omtwi khe jabra tonkha hwnkhe wafri kaiwi jabra dai tonkha hwnkhe a aise a goja goja mano karfu aro goja goja mano. O borok khai kam khailai phaikha. O tango mulai, mulai rok tango, mosor rok tango jabra. O khe wa pai tumani Soilengta bazar ni. Wa pai tugo nodi twi khe. O yang saka phaising khai yang nodi saka digi khai Soilengta bazar ayang ni wa pai tugo o jaga ni. Hwnkhe chini oro phai sok pai ta wa pai nahar kang khai. Hwnkhe o khe current jal bai aromo. Pun rok khajak sanja wngkha tabuk pun tisalaiya nophang rok. Hwnkhe o jang khai kam, kam them phaio borok. Aram nango tongthotok se. Pura tongthotok, naithotok, aram nangmani se chini para rok. Nodi kinaro phaikha hwnkhe teibo bwkha se santi wng thango nodi kinaro phaikha hwnkhe. Aswk khe aram twi bo naithok kuchung twi kukruk pura. Bwkha rok tongthogwi santi wngo ta. Hwnkhe norok bo berai tongphaidi chini para o nodi kinaro bwswk naithotok aram nangjak suknai norok tabuk, tabuk o maisingni somoyo phaikha hwnkhe naithokjak suknai. Yang khe ani subscriber rok. Eko. Chala sikala. Ba, masana bo rwngo naigadi. Godal twi phaio. Masai phunugo. Wow! Imo khe bwrwi sikala. Koli bali kinama. Hengkai tabuk khai nodi kinaro berai oi nogo thang tongo, nogo thalai tongo, hi bo khai selfie queen rok selfie lalaio. Bwrwi sikala rok hwnkhe chwng khai kaijak jak ba chwng khai aswk wngo kwrwi. Chwng khai selfie rok khainani paikha, paikha, paikha. Makhang kagwi thangkha pura motom suri oi chwla si. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tongkho borok khai kaijak khubla. Bwsa bwtwi wngya khungkhe chini khe bwsa bwtwi wngkha hwnkhe selfie rokni sok kwrwi kha ta. Bwsano naina bagwi se. Eko busy hwnkhe. Hor wngkha tabuk khai nogo phai sok paikha hwnkhe eko muri chalainai tabuk khai mai mui songnai muri chalai baikha hwnkhe mai mui songnai hwnkhe norok nai tongdi vlog. Am khaina mama? Am ba. Tabuk khe phul kopi songnai. Mai box se paikha naigadi. Mosor bo khago. Mosor bo khago bo khai ang khai mui songna naio phul kopi bai alu songnai. Taklaini phul kopi katal kaisa se 20 taka phung. Ekta. Naigadi. Ni putul le. Putala le hino mama. Kaya, kaya. Yogoi lanai, kesa yogoi lanai. Tarpore khai alu songnai. Alu songoi wngkha khai, arpore rosun. Ani kopir baja kari khai hi. Kari kha. Palogoi ang phunukjakliya. Kari nai. Kutuk kha hwnkhe, bwtwi romani kutuk kha hwnkhe kopi roi rwsinai. Tai songchinai. Tongdi. Mui munoi arai wngkha naidi. Barai wngkha phulkopi rok ni colour. Hello guys, hwnkhe mai mui munui mai khului twi phaikha. Hwnkhe tabuk khai mai chanai, eko mai chanani se nai tongkha. Hwnkhe tabuk kisa chagana mai norok nai tongdi. Mui bahai wngkha taste khai naigana. Taste khai naigana mui. Hwnkhe phulkopi taste khai naidi baja khaimani arai wngjak. Norom khe munkha he. Thogo. Omo hai jakha hwnkhe.